Yawng ngwi pyaw hkam jang nga u ga, ndai video hta e gaw anhte Facebook kaw e kadai bai na gara hku nna me ai gumhpraw jaw ai lam hpe sang nang dan ma na re, anhte hkaja mayu ai, chye mayu ai rai yang, n shalai kau sha matut n-gun jaw la ga. Gara hku jaw ai i nga yang, anhte Google AdSense ngu ai site langai nga i, dai site kaw anhte account shawng galaw la ra hku rai, account galaw shaloi e, anhte na information i hkrak jaw nna me ai, bank account ma i, dai kaw hkrak jaw, dai ngut dai hpang e, shawng nnan na video hta tsun da hte maren i, Facebook page like 10,000 bai nna me ai, 30,000 watch hour lu ai hpang e, dai Google AdSense hte i, tinang na Google AdSense account hte e bai link, link ngut dai hpang, tinang na video i, dai ni kaw e ads hpe mai mara sai hku rai, ads mai lata mara sai. Ads i, chawnya mung hpan lahkawng nga hku re. Hpan lahkawng ngu ai hta na langai gaw i, tinang na video display taw ai shaloi e le wa ai ads bai nna me ai langai, hpan langai gaw, click la ra i, ads dai lahkawng nga hku re. Dai hpe, tinang ra ai hpan hpe lahta bang, madung gaw i ads rai nga ai, gumhpraw shang ai ngu gaw, madung gaw ads rai nga ai, shanhte Google kaw na i, ndai business company ni, ndai Google kaw ads run na matu invest galaw ai i, dai hpe anhte Facebook vlogger ni na contents kaw e mara nna me ai i, shanhte gumhpraw tam ai hku rai nga ai. Dai invest da ai gumhpraw hpe she, ndai Google AdSense hte ndai vlogger i, shan lahkawng na lahpran kaw ai percentage hku na bai share ai rai nga ai. Dai share gaw, anhte vlogger na matu income rai hku re. Anhte YouTube kaw mung, i Facebook hte maren sha, ndai hku gumhpraw shang na matu mai galaw nga ai. I anhte myit lawm ai, hkaja mayu ai rai yang, anhte ndai comment kaw e link nga hku re, dai kaw e shang nna me mai hkaja ai. Yu n-gun jaw la ai yawng hpe grai chyeju kaba sai. Matut nna me ndai page kaw na ya na zawn, hpaji lu na contents ni hpe matut nna mung karan kachyan ma wa na re, yawng hpe grai chyeju kaba sai.